buka medsos lainnya dia berkeliaran, baku mintar atau mandak caption kada berhubungan. Om telolet om ujar buhannya jadi gaya kekinian, menjadi viral seluruh dunia. Ada apa gerangan, bahkan orang luar negeri itu jadi penasaran. Om telolet artinya apaan? Ulun mengira bunyi pedagang es krim yang rajin berjualan, tetapi ternyata bunyi klakson bis yang lagi berjalan.